О, кутшӧм мича луныс. Мем ёна кажитчӧ, кор пескыс ӧта-мӧдас кучксьӧ, и сэтшӧм артмӧ бур сьыланкыв быттьӧкӧ пескыслӧн. Пескыс сьылӧ, радлӧ, мый мунӧ пачӧ ломтысьны, йӧзӧс шонтыны. Вот, час шонтам да шоныдлаӧ. Оліс-выліс Александр Михайлович Сидоров пенсияӧдз да друг юрас мӧвп уси. Пу важӧн пуктылӧма, пи быдмӧма нин, а керкатӧ абу и кыпӧдлӧма. Прамӧй мужичӧйлы тадзи оз туй. Со и заводитіс лэптыны батьыслӧн керка бердас выль оланін. Майбыр, киподтуй быттьӧ тырмӧ: мини-трактортӧ, мотоблоктӧ и весигтӧ электрокран ачыс тэчлӧма. Оз ӧд прӧстӧ шуны, мый лень — двигатель прогресса. Медъёнасӧ кокньӧдны аслыд уджтӧ, сэсся и, кыдз шуны, кор вӧчан аслыд югбур. Пачсӧ вӧчи ачым, и ӧні весиг ог ов, а пачсӧ ломтыштала, сы понда мый мед керкаяс оз кӧдзав. Ловъя морт быттьӧкӧ сійӧ керкаяс. Ловъя мортлы колӧ шоныд, и аслад керкаад колӧ шоныдыс мед вӧлі жӧ век ӧтарӧ сійӧ. Кор том, вӧлі мӧвп карын овны, благоустроеннӧй патераын, быдӧнныс нин ноксис, нинӧм оз кӧ вӧчны, ставсӧ колӧ, ставыс эм, только деньга мынті. А кор олыштны ёна гӧгӧрвои, мый всё же колӧ ас керкаын овнысӧ. Кӧдзыдлы жар поводдя, зэралӧ лымъя, петӧ Александр Михайлович вӧралысь моз ывлаӧ корсьны да кыйны колана здук. Чуньясӧй пӧ весиг лудӧны, сэтшӧм окота мыйкӧ снимайтыштны. Тӧлыс зэв мича, ми, кыдз шуны, войвыв йӧзлы тӧлыс ёна кажитчӧ. Дыр кӧ снимайт, фотографическӧй истыс вошӧ. Тэ он кут аддзыны снимокъяс. Колӧ снимайтны, асьтӧ не воштыны. Уна том йӧз заводитісны ньӧбавны вывті дона аппаратъяс. Найӧ чайтӧны, мый лоӧ кӧ ёна ыджыд дона фотоаппарат, мыйкӧ снимок лоӧ, бурджык снимок вӧчасны. Но ме ногысь кӧ, снимайтӧ ӧд оз аппаратыс, снимайтӧ фотографыс. Мый сылӧн юрас эм, сійӧ кадрас артмас. Мортыслы он пукты мӧд син, мӧд пытшкӧс он пукты. Сійӧ вот синмыс кӧ эм, сійӧ аддзас мыйкӧ бурдӧрсӧ. Ме тай шуа, вообще, няйт гураын век позьӧ няйт аддзыны. А вот няйт гураын сэсся аддзан мыйкӧ мичатор. Значит, тэнад мыйкӧ енбиыс эм тэнад. А абу кӧ, значит, нинӧм оз артмы сыысь. Мӧд синтӧ, дерт, мортыдлы он нин пукты, а камератӧ бурмӧдыштны позьӧ. Александр Михайлович со и вӧчӧма специальнӧй насадка, мед снимайтігас шонді эз юр. Японецъяс пӧ весиг абу гӧгӧрвоӧмаӧсь, шмонитӧ сійӧ. Кыдз шуны, рочӧн кӧ шуны, японцам нос утёрли, ог яндысь шунысӧ. Вӧчи татшӧмсӧ, и вот унаӧн сэтчӧ юалӧны тай, тэ кутшӧм тэнад аппарат татшӧмыс, мися, зэв дона юалӧны матысянь, сэсся видзӧдӧны, аддзӧны, мый тані просто Sony. Кӧсъян кӧ лоны прамӧй фотографӧн, колӧ фотошопсӧ тӧдмавны прамӧя. Фотошоптӧгыс нинӧмӧн оз артмы. Сійӧ мукӧдысь снимайтан, снимайтан, но мыйкӧ да мыйкӧ оз артмы. А фотошопнас мый неунасӧ позьӧ всегда, век позьӧ неуна исправитыштны, мый оз артмы. Снимайтны Александр Михайловичӧс ышӧдіс Ленинград. Сэні сійӧ велӧдчис строительнӧй институтын. Ленинградлӧн мичлуныс шензьӧдіс, ышловзьӧдіс. Сэсся и вайӧдіс Сыктывкарса «Парма» нима фотография радейтысьяслӧн клубӧ. Тані быдмисны уна киподтуя снимайтысьяс. Ассьыс уджсӧ татчӧ ыстылісны став республика пасьтаысь. Сэки фотография вӧчлісны сьӧ да еджыда плёнка вылӧ. Дерт, ӧні компьютернад позьӧ вӧчны татшӧм мода снимокъястӧ, но ловтӧ, шуӧ Александр Михайлович, сэтчӧ он нин пукты. Эм ӧд, шуам, пӧжалӧм нянь, эм пластмассовӧй нянь. И сійӧ вот компьютернӧй обработкаыс и киӧн вӧчӧм карточкаыс сідзжӧ отличайтчӧ. Даже тэ пластмассовӧй няньысь кӧ зэв эськӧ мича, зэв эськӧ чӧскыд, но сійӧ абу ловъя нянь. Ме радейтана снимокъяс сьӧ да еджыда фотографияяс. Тані вот сы понда, мый ме Сьӧда еджыд фотографияяс вылас быдми кыдз фотографӧн лои, сьӧда еджыда фотографияяс, меным, кыдз шуӧны, синмӧс восьтіс фотография вылас. И сьӧда еджыда карточкаяс менам кутісны артмыны лӧсьыдджыка, меным весиг ӧні, кымын во нин ме, 25 во нин, кыдз шуӧны, профессиональнӧй фотографӧн, но более-менее ёнджыка кутіс снимайтны. И менам даже первой снимокъяс, кодӧс ме вӧчлі, ӧнӧдз на кажитчӧны аслым. Важӧн жӧ вӧлі ставсӧ ачыд вӧчан. Кыдз шуӧны, плёнка зарядитан аппаратӧ, плёнкасӧ ачыд проявитан, косьтан плёнкасӧ, сэсся карточкасӧ кӧр вӧчан, сьӧд пемыд комнатаын вӧлі. Ачыд ноксян, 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 зэв уна вӧлі бумага портитан. И, кыдз шуӧны, ассьыд сьӧлӧмтӧ вӧлі быд карточкаӧ пуктан. И кор зритель, если коді видзӧдӧ карточкатӧ, видзӧдӧ, киас босьтӧ, тэ быттьӧкӧ ассьыд пытшкӧс юкӧнтӧ сылы сетан. И сы понда ме вӧлі шуа, мый сьӧда еджыд карточкасӧ ловъя карточка. Сьӧда еджыда карточкакӧд янсӧдчӧмлы Александр Михайлович весиг сиис быдса выставка. Снимайтан удж восьтіс сылы мӧд олӧм. 16 во газоэлектросварщикӧн уджалӧм бӧрын гӧгӧрвоис, лои гажтӧм. Кор босьтісны «Коми му» газетӧ фотокорреспондентӧн, шуӧ Александр Михайлович, чуйми пӧ весиг, некыдз эг виччысь. Тадз виччысьтӧг нӧшта 16 во уджаліс Александр Михайлович газет редакцияясын профессиональнӧй снимайтысьӧн. И позьӧ вӧлі умойсьыны татшӧм олӧмнас. А кодсюрӧ и вӧлі умойсяс да и усьӧ, кыдз шуӧны, олӧм пыдӧсас. Кыдз шуӧны, ме мыйла шуа, олӧмсӧ колӧ кадысь кадӧ вежны, мый кор кытчӧкӧ мунан олӧм кузьта да кавшасян кытчӧкӧ вылӧ, кутшӧмкӧ профессиональнӧй навыкъяс босьтан, и колӧ оз ков сувтны ӧти мыйкӧ индӧд вылын. Колӧ век кытчӧкӧ мунны. Дерт, ме зэв ёна вӧлі радейта снимайтнысӧ. Мукӧдын вӧлі гӧтыр пинялӧ, мый ме лун и вой лабораторияын кытӧнкӧ пукала, лун и вой кытчӧкӧ ветлӧдла, снимайта, лун и вой печатайта мыйкӧ. А мӧд здуккӧ вӧлі ме карточкаяссӧ кӧр гортӧ вайла, и нам, значит, гортсаяслы вӧлі кажитчӧны карточкаясыс. Снимайтӧм меным век пӧ вӧлі хоббиӧн, шуӧ Александр Михайлович. Газетын уджалігӧн оз удайтчы быд снимок шедеврӧн вӧчны. Кадыд абу. Сы понда газет кындзи нӧшта на аслыс снимайтны кутіс, лов пӧ корис. Кор уна снимайтан, водзвыв тӧдан нин, мый лоӧ снимокас, мый артмас, мый лоӧ, кутшӧм здукӧн колӧ кнопкатӧ лечкыштны. И ме вот ташкӧм тай вот, коркӧ автовокзал дорын муна, и водзвылын детин мунӧ. Мыйкӧ дышиника, слабеника. Но ме гӧгӧрвои, мый сійӧ кытчӧкӧ тайӧ вот гуран ваас пырас и кутас сулавны. И ме нарочно сувті и детинсӧ виччысьышті, кор сійӧ тайӧ гуранас пырас, кор сійӧ ва пытшкас сувтас, и кор тайӧ волнаяс лоасны. Тайӧ здуксӧ ме кыи. Вот, сійӧн и торйӧдчӧ профессиональнӧй фотограф, мый сійӧ аддзӧ водзвыв, мый лоӧ, мый колӧ снимайтнысӧ.